Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ruddana wal muslimina ila dinika radan jamila. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Di pagi yang mulia ini kita masih bersama tafsir Al-Munir, tafsir surah Al-A'la. Siri kedua. Untuk ambil berkat, kita baca dari ayat 1 hingga 8. Karena dalam tafsir Al-Munir, pembahagian surah ini, surah Al-A'la dibagi kepada 2, 1 hingga 8, kemudian seterusnya yang tersisa, terbaki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. Alhamdulillah alamin. Dalam tafsir Al-Munir, pembahasan ini dimulakan dengan menyatakan surah ini surah Makkiyah, terdiri pada 9 ayat, terdiri daripada 9 ayat. Dalam catatan lain ulama mengatakan jumlah hurufnya 293. Surah ini dinamakan surah Al-A'la karena di awal surah Allah berfirman Sabbihisma rabbikal a'la, diambil daripada perkataan ataupun kata-kata Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la maksudnya mensucikan Allah Ta'ala dari segala kekurangan dan mensifati Allah dengan seluruh sifat-sifat mulia dan agung. Allah Maha Tinggi, Al-A'la, dari segala sesuatu. Surah ini dikatakan juga surah Sabbih. Dikatakan juga surah Sabbih atau Sabbihi. Baik. Jadi Sabbihisma rabbikal a'la, sucikanlah Allah, bersihkanlah Allah pada sifat-sifat yang tidak layak baginya, sifat kekurangan. Dalam masa yang sama, bila kita mensucikannya dari sifat yang kategori sifat kekurangan, berarti Allah tuh semuanya sifatnya baik belaka ya. Semuanya sifatnya baik. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Allah memiliki al-asma'ul husna. Bersih daripada segala sifat kekurangan dan memiliki segala sifat kebesaran dan keagungan yang layak bagi Allah. Dalam masa yang sama, kata ulama, kalau kita sudah tahu Allah itu Maha Suci, Maha Bersih, dan memiliki sifat keagungan dan kesempurnaan,
dalam masa yang sama kita kena tunduk dan patuh kepadanya. Ini diantara makna tasbih. Apa kaitan surah ini dengan surah sebelumnya? Surah ini berkaitan dengan surah sebelumnya, surah At-Tariq, tentang sorotan tentang penciptaan manusia. Dalam surah At-Tariq disebut bahwa manusia dijadikan daripada air yang keluar dengan terpancut. Dan disebut juga dengan Allah menciptakan hujan, Allah menciptakan bumi. Dengan adanya hujan menyirami bumi, keluarlah tumbuh-tumbuhan. Itu disorot dalam surah At-Tariq. Dalam surah Al-A'la ini pula tentang penciptaan makhluk yang sempurna. Bukan saja manusia lagi ya, bahkan semua makhluk. Allazi khalaqa fasawwa. Yang menciptakan segala-galanya dengan sempurna. Dan menciptakan tumbuh-tumbuhan juga. Ada juga kaitan dengan tumbuh-tumbuhan. Wallazi akhrajal mar'a. Jadi ada keseragaman. Ada keseiringan antara sorotan surah At-Tariq sebelumnya dengan surah Al-A'la. Alhamdulillah. Sorotan kandungan surah secara umum. Kandungan surah secara umum. Tema surah Makkiyah ini membicarakan tentang persoalan tauhid kepada Allah. Penekanannya tentang tauhid ya. Tentang tauhid. Tentang tauhid. Tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentang penurunan Al-Quran dan bahwa Quran itu mudah dihafal. Apa kata para Wahbah Zuhaili rahimahullah? Topik pembicaraan surah Makkiyah ini merangkumi persoalan tauhid kepada Allah dan kekuasaannya, tentang Al-Quran dan bagaimana Al-Quran itu mudah dihafal. Subhanallah. Mudah dihafal. Allah mudahkan menghafal Al-Quran. Subhanallah. Juga tentang persoalan akhlak mulia yang dicapai dengan cara mendidik jiwa manusia. Dengan tazkiyah. Surah ini juga dimulai dengan perintah mensucikan dan membersihkan nama Allah. Membersihkan zat Allah dari segala kecacatan yang tidak layak bagi zat Allah. Sifat-sifat nama-nama, perbuatan dan hukum hakam. Di samping perintah menyuruh Allah dengan segala sifat yang agung dan mulia, berdasarkan dalil penciptaan Allah kepada makhluk, kerapian dan keserasian penciptaan tersebut, dan juga bagaimana Allah menumbuhkan pokok-pokok dan tumbuh-tumbuhan. Sabbisma rabbikal a'la sampai ayat 5 ya. Kemudian surah ini mengungkapkan tentang kemudahan menghafal Al-Quran. Subhanallah. Sanuqri'uka fala tansa. Mudahnya menghafal Al-Quran, bagaimana Allah mengukuhkan hafazan tersebut di dalam hati Rasulullah SAW, bahkan baginda tidak akan lupa. Sanuqri'uka fala tansa. Tidak akan lupa selama-lamanya. Ini bertujuan agar baginda Rasulullah SAW dapat menyampaikan pula kepada orang ramai. Seperti mana firman-Nya, kami membacakan Quran kepadamu, kamu tidak akan lupa. Sanuqri'uka fala tansa. Setelah itu diikuti pula dengan arahan Nabi agar memberi peringatan dengan Al-Quran. Apa katanya di sana? Fadzakir in nafa'atiz dzikra. Memberi peringatan dengan Al-Quran untuk membersihkan jiwa manusia
Seterusnya mendidik sikap mereka melalui firman-Nya, fadzakir in nafa'atiz zikra sayadzakkaru man yakhsha. Ada perintah di sana ya, perintah bertazkirah. Perintah kepada Rasul, perintah juga kepada umat. Fadzakir in nafa'atiz zikra. Berilah peringatan, karena peringatan itu mesti bermanfaat. Mesti bermanfaat. Surah ini diakhiri dengan keterangan tentang kejayaan golongan yang jiwanya dibebaskan daripada kekufuran dan kesyirikan dan kemaksiatan. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Itu di penghujungnya. Tentang orang yang berjaya membersihkan jiwanya, dirinya. Selain dari itu, mereka juga sentiasa menyadari kemuliaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala, di samping tidak mengutamakan dunia dan akhirat dari akhirat. Ini sifat-sifat orang mukmin, jangan diutamakan dunia dari akhirat. Tanda orang itu sudah bertazkiyah, dia tidak mengutamakan dunia dari akhirat, katanya. Mereka sadar bahwa semua dasar-dasar akidah dan akhlak ini bukanlah suatu yang baru, bahkan ia telah disyariatkan di dalam semua syariat yang diturunkan kepada Allah SWT, yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada rasul-rasul sebelumnya, yang disebut dalam penghujung surah, inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Seterusnya dalam tafsir Al-Munir dibicarakan tentang kelebihan surah. Kelebihan surah ini. Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim juga, Rasulullah pernah berkata kepada Muaz, kenapa kamu tidak salat dengan membaca Sabbih isma rabbikal a'la? Katanya di sini, sabata fi sahihain anna Rasulullah SAW qala li Mu'adz, halla sallaita bisabbih isma rabbikal a'la wasyamsi wa duhaha wal laili idza yaghsha. Artinya Rasulullah menggalakkan sahabatnya membaca surah Sabbih isma rabbikal a'la ataupun wasyamsi wa duhaha dan wal laili idza yaghsha. Sekumpulan ulama hadis pula, Imam Ahmad, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, dan pengarang kitab sunnah lain meriwayatkan dari Nu'man bin Bashir, Rasulullah katanya membaca Sabbih isma rabbikal a'la dan hatta hadisul qudsi dalam sholat hari raya dan dari Jumat juga. Dalam pada itu Imam Ahmad juga ada meriwayatkan dalam musnadnya daripada Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Abbas, Abdurrahman bin Abdullah bin Abzi, dan Aisyah Ummul Mukminin mengatakan biasanya Rasulullah SAW membaca surah Sabbih dan Al-Kafirun di dalam sholat witir, dan ditambah juga dengan Mu'awwizatain, Qul huwallahu ahad dan Mu'awwizatain. Jadi baginda membaca Sabbihis, Qul Al-Kafirun, Qul huwallahu ahad, tambah dengan Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Itulah riwayat daripada Aisyah. Kemudian ada juga dikatakan tentang keutamaan surah Al-A'la, wa rawa Ahmad an Ali radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu yuhibbu hadhihi surah. Rasulullah sangat mencintai surah Sabbih isma rabbikal a'la. Rasulullah sangat mencintai Sabbih isma rabbikal a'la. Mudah-mudahan demikianlah pembukaan. Besok akan kita sorot tentang sebab turunnya surah dan keterangan lain termasuk hukum hakam juga ya. Tafsir dan ulasan hukum hakam dan lain sebagainya. Mudah-mudahan Allah merahmati kita, memberi kita peluang selalu berinteraksi dengan tafsir Al-Munir yang kita sampaikan secara bertahap dalam beberapa menit saja ya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wardana ya karim.
اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. آمين يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله الذي لا تضيع عنده ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.